mata benang ya, mata benang nilon lagi nih. Udah dapat dengan piring dan benang sekali pakai 4 ya. Nah, jadi pemasangannya seperti ini kurang lebihnya. Jadi tergantung dari kalian gimana kalian pasang ya. Seperti ini tampilannya. Oke. Untuk harga yang lebih murah meriah, coba kalian cek keranjang pojok kiri bawah ya. Untuk piringan nilon di mesin rumput nih. Piringan nilon mesin rumput yang harga murah meriah. Ya, jadi buruan aja cek keranjang pojok kiri bawah teman-teman.